Çerkez peynirli ve otlu makarna. Malzemeler: 1 paket domatesli kalem makarna, 150 gram çerkez peyniri, 100 gram labada, 100 gram ebegümeci, 100 gram ısırgan otu, 5 dal maydanoz, 4 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı iri çekilmiş ceviz, 1 çay kaşığı karabiber, tuz. Hazırlanışı: denenmiş yemek tarifleri sunan Lezzet'in makarna tarifleri listesinden iyi bir seçim. 1 kaşık yağ tavada ısıtıp hazırladığınız otları soteleyin. 1 tutam tuz ve karabiberle tatlandırıp karıştırın. Peyniri küp küp kesin. Otlu karışım ve kalan zeytinyağını ekleyip harmanlayın. Servis tabağına alıp üzerine ceviz, peynir ve maydanozu ilave edin. Sıcak servis yapın. Tarifi yazabilmeniz veya hazırlarken yardımcı olması için şimdi duraklamalı kısmına geçiyoruz. Çerkez peynirli ve otlu makarna. Malzemeler: 1 paket domatesli kalem makarna, 150 gram çerkez peyniri, 100 gram labada, 100 gram ebegümeci, 100 gram ısırgan otu, 5 dal maydanoz, 4 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı iri çekilmiş ceviz, 1 çay kaşığı karabiber, tuz. Hazırlanışı: denenmiş yemek tarifleri sunan Lezzet'in makarna tarifleri listesinden iyi bir seçim. Bir kaşık yağ tavada ısıtıp hazırladığınız otları soteleyin. 1 tutam tuz ve karabiberle tatlandırıp karıştırın. Peyniri küp küp kesin. Otlu karışım ve kalan zeytinyağını ekleyip harmanlayın. Servis tabağına alıp üzerine ceviz, peynir ve maydanozu ilave edin. Sıcak servis yapın. Yemek.için gerekenler.com videolarını izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İsterseniz yemeğin tarifini açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca bu tarife, açıklamadaki linke tıklayarak da ulaşabilirsiniz.